Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke siza ke nemeko yokubana ke amakhosi pha ngomso azawudlala iNedbank Cup last 32 eqobisana neqela ke leStellenbosch. Now khumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs isi-defending champions ke apha kuNedbank Cup baphulaphuli. Njengomlomo ke kakhaze umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs utsho ke uthi ewe akukho nto lula ngoba zonke iitim xa zidlala neKaizer Chiefs ke ziyazimisela, futhi uthi ke nabo baqeqeshi beKaizer Chiefs basebenza phantsi koxinzelelo, ingakumbi xa uqeqesha ke itim enjengeKaizer Chiefs. Kodwa waqinisekisa into yokubana ke iKaizer Chiefs, njengoba ke iKaizer Chiefs ayithe ayithatha iNedbank Cup, njengoba ke bezi-defending champions, into ethetha ukuthi ke neStellenbosch asizuhamba lula phaa kwiKaizer Chiefs. Nikhumbule into yokubana ke iStellenbosch esi siza sisophisa apha ke kwiqela leKaizer Chiefs emveni kokubana ke bethe babethwa apha ke kwiCAF Confederation Cup. Abafana abadala itim yapha eAlgeria babetha phaa ngo-3-0. Abafana abadala beza ke besopha bemanxebanxeba, ize yona ke iKaizer Chiefs ngena ke kulo mdlalo abafana abadala ke benomdlandla ophezulu, besuka ukuphumelela bebetha iqela lapha eZambia ngo-1-0, bebethela phaa kwelaseThekwini eMoses Mabhida Stadium baphulaphula phaa ngecawe. Futhi ke kangiphelele lapho ke Kaizer Chiefs before ke iyobetha iqela ke laseZambia iqale ngokuphumelela imidlalo yeliga abafana abadala yamibini landelelana, babe ke bebephumelele napha eZambia ngo-1-0, babe baphinda ukuphumelela futhi ngokwela qela ke laseZambia. Into ethetha ukuthi abafana abadala noko indlela yabo ibanikeza umfutho, ibanikeza umdlandla. Asivanga injuries ke baphulaphula sothi ga ngoku asikeva nto, ngoba onke amakhwenkwe saweva ukuthi ke akhona asaphefumla kakuhle, uquka phaa uSerena, uquka phaa ke abafana noGlotile Lepo, uquka phaa ke uNkosindiphiile Ngcobo Amabuye, ukuya phaa koBrandon Peterson, ngababala ke ngabagqibi, kodwa abafana abadala baserayithi. Abantu ke endicinga uba ke okanye ii-players endicinga into yokubana ke zona azikabuyi zii-players ezifana ke noRushin Dotli, abafana noSibongiseni Mthethwa, oGeorge Mahlow. uGeorge Mahlow umfana omdala ke yena ke kuthiwa noko uyazilolonga nabanye abadlali, noko umfana omdala injury yakhe ifikelele esiphelweni. Kodwa ke abafana ke noMthethwa aba noko abakazibakho phaa, ocele naye umfana omdala akakazibakho. Nabo ke abafana ke siqiniseke lento yokubana ke abazibakho. Nikhumbule into yokubana ke lo mdlalo wangomso udlalelwa phaa eKapa 7:30 ke ngokuhlwa, last 32 weNedbank Cup ke Kaizer Chiefs versus iStellenbosch. Ize emveni kokwamakhosi ke ngeweekend adlale ke neqela lapha eEgypt Al-Masry bedlalela ke apha ke eMzantsi Afrika. Injalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.